marigrigat nanumunga indayon nakatagibya pasig man amin narigat bayat ti jempo ngayon nagisasanta hindi ngaruden nakatanaya lupay rigatin na panagbiyak kas may saan nabiyat at dakin kwa nani hayat daniwan ka ugat bibiyag ko tatantula nagasa tatsimpo maamwam ko di palimet ko aganos di ka aglimdo aganos sa agitureda dati man gasat ko nababa saanan wen kadi lukas ta tigasat na daniwan ka ugat ko'y biyak ko tatantula nagasat at tiyempo maamwam ko ti palimet ko